Loi je kaw na Miwa mungdan de gun rai htaw shalai bang ai hpang, Miwa mungdan kata chyat rawng nga ai gun rai htaw mawdaw 400 jan hpe Myen mungdan de bai shale la na matu yak hkak hkrum nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai June lai shata kaw nna, COVID-19 virus ana zinli a majaw, Miwa mungdan pru shang shagit ni hpe kan pat da ai hta, gun rai htaw mawdaw ni chyat rawng taw nga ai gaw, shata manga jan nga sai re. Jahkring da ai aten na wa ai majaw, mawdaw nkau ni hten wa ai, nkau ni gaw gun rai htaw manu mung n lu la nna, sum machyi ai lam law law byin hkrum nga ai re hpe, gun rai htaw shalai sha ai mawdaw la ni tsun nga ma ai re. Chyat rawng nga ai gun rai htaw mawdaw ni hpe shalai la lu na matu, lai wa sai November 23 ya shani, Myen mungdan hte Miwa mungdan na seng ang ai salang ni jahkrup bawng ban ai lam ni nga ai rai tim, ya aten du hkra Miwa mungdan maga hkran de na, hpa nhtang tsun shana wa ai lam n nga shi ai re hpe mung chye lu ai. Loi je hte Miwa mungdan jarik rai nga ai Loi ring hkran maga de chyat rawng nga ai gun rai htaw mawdaw ni law malawng gaw, Manmaw kaw na mawdaw ni rai nna, Mandalay de Sagaing maga de na gun rai htaw mawdaw nkau ni mung lawm ai re hpe shi saw Amun Tang madun da ai.